nang Eigi Nungsi Wari adumak Wari oiduna lusingradara sagat jakibu manglan kayaso adumak taibang mangpaunada manglana tokiba ahing amagi khomlen mangla taibangi phasaba kayaso nangna hena magula pirambani leiribada nangna inakta lengda benjakiba thamoisina apen banaida oiramnabagi masakla thamoisina masing thingamda asum kainaba wakalsina themjinba ngamjaba thamai nahak hojikti khanglamnani nungsibagi asengba masak kainaragada henba pungamjaba thamoigi maisak